DPRD Kota Pekanbaru. Sekian, corong kami serahkan kepada Kapalo Mudo. Terima kasih. Yo, Kapalo Mudo. Tapi sabalun pangalah itu kami namo kami urang tuo, sarato sagalo niniak mamak, alim ulama, tajak pandai, Pak RT, Pak RW, ketua pemuda, umumnyo sagalo urang kito nan hadir pado wakatu ini. Iyo, bana. Nan di tali rantai di sungkai atok, batin di rumah nangko. Jikok basiang di nan tumbuah, jikok manimbang ateh nan ado, tumbuah sarupo iko kini. Hah? Iyo, bana. Ambo ado manunjuakan. Cawan di langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan, kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Dek karano lah bacapek kaki, baringan tangan anak mudo matah, manatiangkan minum kopi dari ka tangah lah ka muko, lah tibo di adapan kito nan basamo. Iyo, bana. Baruponyo dek ambo ateh namo siang lah ka karajo nan mulia. Tangan kito basuah, minum kopi kito makan, aia kito minum, kandak mulia pintak balaku. Tadi urang sampai di rumah? Alah sampai, Kapalo Mudo. Sampai, Pak. Bakeh bana dilayiekan iyo. Lah talayang pandangan jauah, tatukiak pandangan ampia, talayang pandangan kandang. Bakeh bana dilayie, kato Kapalo Mudo, lakeh bajawab, undangan lakeh bapulangan. Iyo. Kandak lakeh baagiah, pintak lakeh bapulangan. Iyo. Kan tatapi Kapalo Mudo lantaran niniak mamak nan hadir, pemuka masyarakat, ketua rayon, iyo, kito yang hadir pado malam yang berbahagia ini. Baiak pun yang ado di kemah, baiak pun yang ado di lua. Bakeh bana dilayie kan manjawab capek, tapi lantaran dek kito dek basamo, iyo, batariak kato jo mupakaik, balomba dengan panjual. Basuo pepatah mangatokan, ati tungau samo bacacah, ati gajah samo baupah. Dapek surang dibuleki, dapek duo ditaruah, dapek basamo batariak kato jo mupakaik. Supayo manyawak nan janiah, maelo nan salasai. Ndak ado tantang itu, baiyo kami dulu manunggu Kapalo Mudo sabanta. Yo. Sampai, Mak? Jadi lah, Mak, baru kue dah, Mak, manuruik pasal biaso. Dapek surang dibuleki, dapek baduo dipaduo, dapek batigo dipayuan. Iyo, nah. Baru kue dah, Mak, ati tungau samo dicacah, ati gajah samo dilapah. Iyo, nah. Itulah nan ka diengongkan kiri jo kanan, mancari muluik cincik bana sabuah. Iyo, nah. Indak ado muluik tantang itu, Mak, manuruik pasal biaso. Insya Allah, Mak, balapangan tantang itu. Sampai, Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Maaf, Kapalo Mudo, tantang tu urang pangalak jago lalok, panyuko daerah nan datang. Cuma dikadia iyo tabi, galuak ditimbau nan talatak, aka dicari gasan dapek, tanduak pasang liak nan mananti. Iyo. Babuliahan ambo baiyo. Jadi, nan pado itu, yo barantian awak dulu, Kapalo Mudo. Insya Allah, Mak. Nah, babisiaklah ka dangan, soraklah ka lampau. Bakeh bana dilayie lah tibo, bilang di silang di pangka karajo nan bajunjuang. Silang pangka niniak mamak, junjuang urang sumando. Baa di ambo tantang itu? Kok kato alah bajawab, undiang alah bapulangan. Kandak alah baagiah, pintak alah bapalakuan. Indak ado di ambo istirahat, janji nan bapintak, baiyo ambo dulu manunggu Kapalo Mudo sabanta. Baa di Kapalo Mudo alah manunggu, di ambo itulah nan bapayuan. Lah batariak kato jo mupakaik, balomba dengan panjual, baiyo ambo dulu manunggu Kapalo Mudo. Supayo manyawak nan janiah, maelo nan salasai. Baa tu nah. Sakian dulu. Kapalo Mudo. Iyo, Mak. Tempo di awak cako, ketek lawan suawek, gadang lawan mupakaik, tuo lah sampai batanyo. Iyo. Panjang patanyoan ambo, lah bulek aia ka pambuluah, tajun aia ka pamatang, ka bulek lah buliah dibolehan, picak lah buliah dilayangan. Babelok oto di Padang, sulik e ka kampuang Liau. Babelok surang ka nan surang, ojok e ka badan diri ambo juo, untuak mamulangan kato Kapalo Mudo. Sakian. Sampai, Mak. Baru kue dah, Mak. Lah babelok-belok kato di Padang, suruah kampuang jauah juo, duo kali bana kato surang kanai surang, suruah ka amak juo. Amak juo bajalan barunjang. Kan itu bana, Mak? Iya. Indak ado ambo tantang itu, Mak. Itu lah, Mak, lain daripado Mak jadi juo. Ko lah, Mak, bana. 10 tambah 1, Mak. 11 bana ka dibayia. Sampai ka Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Mangko dek Kapalo Mudo tantang tu. Lah baluang labuah ka lalu bakanaan janjang ka naiak, labuah baluang balalu janjang takana Kapalo Mudo naiak. Iya. Baa kecek Kapalo Mudo tadi, asa kato ka bajawab, antah bilang pabulan, tigo yok kuruih pun tigo dahan lah ka jadinyo. Iya. Kalau nan utang nan bayia, kan batua? Bana. Nah, kini batua lah Kapalo Mudo. Dibilang kato nan tadi, diulang kato nan kini. Ah, bana lah kato Kapalo Mudo tadi. Lantaran jarak di jari alah lapeh, talua di dado alah tajam, kok sabatang alah alam. Baa kini lah bacapek kaki, baingan tangan anak mudo matah. Matan aia diminum kopi, aia diminum kopi dimakan. Kalau indak buliah cinta balaku tapakai pado ambo, sungguah pun ambo, dipaek pado kito nak pado. Iyo. Nah, kini batua lah Kapalo Mudo. Tapi bana dilayia kan iyo. Baa kok di ambo tantang tu kok, adi badalia kato misal, misal kato basaketek. Kandak kayo bana sindiran kato ambo tu. Iyo. Lah biaso Kapalo Mudo kok sumbayang bawakatu baimam, kok gatik balabau, kok mambawa motor awak tu pakai supir, sia supir Kapalo Mudo, ya. Sampai, Mak. Jadi lah, Mak, baru kue dah, Mak. Adi badalia kato bamisa, dimisa ka urang sumbayang. Sumbayang baimam katik balabau. Iyo. Apabilo imam langkek takabia, tantu makmum ikuik juo. Iyo, bana. Indak ado ambo tantang itu, Mak, nak sampai kito ka tarimo kasih, Mak. Samo-samo kito baco, lah pasal saniat kito basamo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Baco doa tu. Nah, kalau di kampuang abang, ya. Iyo. Kami bapak-bapak. Iyo, bapak, bapak, bapak. Bapak-bapak boleh. Alah. Mati lu. Beko ulang liak. Ya lu. Eh? Ka bawah ka iyo lah ndak? Rekam ka bawah ndak? Eh, foto ka bawah kan? Kau disuruah hari lantai mah, baca, Wak. Bagian dokumentasi. Hah? Bagian dokumentasi. Iya. Wartawan kan tak iko kan? Nama nan cak galak aja, galak aja, Pak, ya. Ah, Pak Nuar. Oi. Pak Nuar tu ndak acok disensor tu doh. Ndak taraso kan, Edi, dah? Jangan cancak syutingnya karena nggak bikin. Tagak, ibu-ibu. Boleh, boleh.